Status hari ini, Al Abror manggung di Bangkalan. Kadhi komen ta' nyaman. Satèya engko' ta' kenceng nyongngo' Al Abror polana ceramah. Kuh. Cè' kasar. Ya' rè bâbân rè. Engko' kalan lo' nangghâ Al Abror ya polana dâ' iyâ jiyâ. Enga' kèyaè aceramah, aghhuwân nyongngo' orkes pèndhâ akang-bengkang. Adâ. Dâ' remma rè. Masa aceramah sala? Orèng aprolog koca' aceramah. Dâ' remma rè. Pak Samsul, ada jawabannya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beberapa waktu terakhir, beredar kabar di kalangan masyarakat mengenai Al Abror. Sebagian masyarakat adhâbu, "Satèya Al Abrora lo' lèdur, arapa? Lo' anyanyi pas kèng aceramah. Rowa gambus apa pangajiân?" Nah, bâdâ ta' èngghi sè adhâbu sanèka. Maka jawaban kami sebagai berikut. Pertama, Al Abror berangkat dari sebuah yayasan pondhuk pesantren, nyamana pondhuka An-Nahrawiyah, alamadda Dhisa Palelao', Kecamatan Ketapang, Kabupaten Sampang, Madhurâ, Jhâbâ Tèmor. Pangasuhèpon asmana Kyai Haji Hasan Fauzi, S.Pd. Beliau selalu berpesan kepada kami, "Sènga' dâ' na'-kana' Al Abror setiap kali tampil, jhâ' selalu norodhi permintaanna panonton. Walaupun panonton mènta dangdut, jhâ' berri', jhâ' ladhinè kabbhi. Paistiqomah majhâlân otabâ nyebbhârraghi èlmona Allah lèbât lagu." Nah, seperti itulah kira-kira pesan yang selalu diwanti-wanti oleh beliau, guru kami, Kiai Haji Hasan Fauzi. Sejalan dan searah dengan ayat Al-Quran yang berbunyi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Kèdingngaghi laguna, amallaghi èssèna, insyaallah bisa dhâddhi èlmo sè manfaat walaupun hanya lèbât lagu. Nèka jawaban sè pertama. Jawaban sè nomer dua, manabi sampèyan mèrengngaghi Ustadz Aziz, Ustadz Anwar menyampaikan sesuatu sebelum anyanyi, kèsa nyamana prolog otabâ muqaddimah bânnè ceramah. Tojjhuwânèpon sopajâ sampèyan bisa paham dâ' èssèna lagu sè bhâkal èkanyanyèya. Nèka jawaban sè nomer dua. Jawaban sè nomer tello', manabi Al Abror sè akoca'an, akodhungan, maca Qur'an, maca hadis, bân maca kètab, èkritik bân èsala'aghi. Pas kadhi napa kalabân artis-artis Jakarta sè angghuyanèpon ta' sopan? Akadhiyâ goyang ngebor, goyang ngecor, goyang gotik, bân goyang-goyang sè laèn. Ko' bisa lagu-lagu Islami sè èssèna dakwah èkritik, sedangkan artis-artis sè mokka' aurat mala ècongngo'? Bahkan, kadhâng mon bâdâ orkes rajâ nabbhu è sèttong tempat, sabâgiyân masyarakat arombong nompa' pikep sè entar nyongngo'. La, nèka kan pas nyamana tabhâlik. Torè abâli polè dâ' dhâbuna Sayyidina Ali, "Undur makilah wala tandur mangkolah." Èdingngaghi apa sè èkaoca', jhâ' ajhelling orèng sè ngoca'. Mako kalowar dhâri dubur ajâm, mon sè kalowar potè, kala' kajhâmo, kèsa nyamana tellor. Mako kalowar dhâri dubur artis, mon sè kalowar konèng, kabur. Jhâ' kala' rowa najis nyamana. Walhasil, visi dan misi dari Al Abror adalah berdakwah lewat media seni. Kasokan ta' kasokan sampèyan, ghi ponèka la bâdâna Al Abror. Biarkan kami berprestasi, biarkan kami berkreasi, selama apa yang kami sampaikan sesuai dengan ajaran Nabi dan tidak melukai hati. Berikut kita simak sebuah lagu dengan judul Dakwah bil Hikmah.